Berita nauli ni Jesus Kristus mangihunton na Badia Lukas. Muliakanlah Tuhan. Di sadatiki torok maharap na magtunga ni Jesus di pardalanan. Jadi humusor maibana min nama magdok nasida. Ganuk harap na rotulau dan terbahig gabe sisiakku ia so dihaso bohon ibana amana inana nanihodina anak konna hahamdina dohot takai botona rodi kosana sadir dan terbaik gabe sisiakku halak na somanuk silangna laho mangitona ay isi hamu nagyot padongjok pen palas-palas naso jumolo hudul mangetongi si palaho on natusi manang natuk laho patuluson unang dibawu lizono ojahanna hapedang tuk guguna pahtossa gabe surahan ni sudihanap na marnidasa ibarat dokoron nasidama dibuka halakot do patong jokon hapedang adong bahenon na pasukan isi raja na borhat marmusu mangalo dengan na raja na sojumulo hudul mamingkiri manang na tardok pakossa mardongan saloksa soldadu alonai naro manahopi gibana mardongan dua loksa alay ang gosotarbaheni suruhon nama pangulu bisan orang do pengusui mangido perdamaian hamupe dan terbain agia ise hamu dabe sisi aku anggoso tertadi kosa nasa nadi ibadah Marsua majul mana manamihon atani debata jalana damang dainang akadongan na hinaholongan di babasa ni Kristus Jesus. Suster Teresia nagabi Santa Teresia Sian Abila Santa Teresia Sian Abila sahalak buru-buru nasusa nagudang si taon urat si taon ni pernulungan kasahit haguguson dohot akka nan naasing alani hasusaan manang kasitawon ni Suster Teresia hidok ibana sumanon Tuhan wasa palwasommu kasitawon dohot akka pangjunanon manosa di mulkon di perdalanan minggu tapera ododo masa somonon mordumro sitawon mga mahita Tuhan Jura berminggu ada bahasa kontrol si tahun Tuhan memang be kon bahasa mai terjuangmu dan Tuhan tersahat lebih kurang diri kon bahasa terjuangmu Tuhan marmasam kasih tahun naro nataho sibata di permulut
sa latiki di bulan-bulan ng Sabtu masuk maaw sa gabi ubak kita ako ubak marsinggang ubak isi Tuhan di gudang ni Bubalon di gudang ni Bubalon wasa may pagtahok akan ikaw mo solo balakin solo suster berhasil wasa may pun si tahun di Padang alay di pagjahan na asing didok doon pasahat mahoso ni roham tuibana ay disarigod doon dung didok Suster Teresa nakin wasa ikosoni bisa datiki di patuduhod Jesus diri nato Santa Maria jala didok sumanon Teresia sumoni luhubain tusude ane-anekku usunna disadari Suster Teresia on Tuhan idu hape ubain nawati zolma dari ane-anek alana moro dari ane-anek ikurradi masih tahun jala mamosan sidang hindi kauhon balay mubama muna lamtu lingkan akadongan na hinahulongan dibaga sa bar ni Kristus Jesus di barita daw di sadarion nakin mengatakas tabigi adong juga utulan narikot si rimang-rimang yun naparjuro nakit didok gadup halak na rotwal dan terbaik gabe sisiaku iya so dihasubuhon ibana amana inana nan yodina anak konna hahanggina dohot akkay botona rodi kosana sati tanda kita doon buhado makasubuhon amana makasubuhon ina makasubuhon niwini makasubuhon anak kon ahanggi iboto rodi kosana sati didok disinakin ikom makasubuhon ano lapatan na disi ikop patujuluhon lomoni rohani debata patujuluhon patik ni debata kudang to namasa di pertidion dinahurang na diyaw tong kuau nasala di keluarga gade di pasito ido lapatan na nakikisi ido makasubuhon sanut na adong dia di ido makasubuhon na kulat ido makasubuhon keleng haanggi dohot akar pinari na badua didok nakikisi dan terbaik dia besisiakku halak na sumanun sidang na laho manihito na manihito suadaho laho indahon narinjan dan terbaik bebesis yang kuharap na sumanug silang na laho malikutulan mulai itu harap na pagduro na kinam mudah-mudo na mangulahon narinjan gadis sisu Disumanakin na ikubuhi magjano mangaruhon moro na ikuton Jesus nagari si Jesus. Akalawan na hinawlawan nakikihata patujulo ng alido
Sadarion bulan September nunga ditotuhon Kuria Katolik gabe bulan kitab suci nasional. Nama kodot kusi biara kita asalam padano kodiri tubuh kunabadia. Nama kita pancahar kunabadia mengarinang rimani hidup menggahos. Oma bulan kitab suci nasional mungkin 6 bulan ditunggu mulai memadam bulan kitab suci nasional. Kadang di barita nauli di pasar kita sadarion dijujui kita mengarinang rimangi barita nauli jala dijujui kita bau diri asatama gabe sisian ni Tuhani anggiat ma bagi barita nauli sadarion tak arga hong mapajawot ta gabe sisian ni Tuhani Imam Mahdi Naradi mengalihkan diri, mengalihkan tiki, mengalihkan gugulo at talan na asing asa boy kita mangikutkan dari sisian Tuhan. Amin.